Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ицәажәеит, еиҭалацәажәеит, аха ирыдыркылеит. 2019 шықәсазтәи абиуџьет аԥсахрақәа алагалоуп. Атәыла ахада ирезервтә фонд аизырҳара, адепутатцәа зегь раасҭа агәамҵра рызцәырызгаз азҵаара, ари афонд аԥарақәа ирныхшьоу ҳанҵамҭаҿы. Мрагыларахьтәи ҳгәылацәа рҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ишақәҿырҭуа. Аҳәынҭқарра амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аилак ҳаамҭазтәи аусура ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Атема иацҵауа, аҳәынҭқарратә мал анапхгараҭареи ахатәреи рҿы ицәырҵуа еиуеиԥшым аганқәа еиҳа хықәкыла дырзааҭгылеит Вахтанг Ԥиԥиа ҳаиҿцәажәараҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьа Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны афестиваль. Ҳаԥсуа культура аныҳәа Аԥсны ҳәа изышьҭоу афестиваль Москва имҩаԥыргоижьҭеи ҩышықәсоуп. Уи аҭыԥантәи ҳџьынџьуаа мацара еидызкыло усмҩаԥгатәӡам. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы афестиваль иаднаԥхьалеит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Дара ирыман алшара аԥсуа культура абадырра, ашәаҳәареи акәашареи рыла мацара акәымкәа, ҳмилаҭтә цәаҩа зныԥшуа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҭаара, аԥсуа чыс агьама абара уҳәа ган рацәала ҳкультура аҭҵаара. Афестиваль аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа жәбарц шәылшоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Уажәазы амчыбжь ажәабжьқәа рахь. Ҳазну амчыбжь алагамҭаз Қырҭтәыла иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Қырҭтәыла амчрақәа Аԥсны аганахьала иҟарҵо аҳәамҭақәа дкылашьа шрымам. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала Аԥсны аиқәшаҳаҭра зинтә шьаҭала Урыстәылатәи Афедерациа аҟны аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шарҿио. Иахьа Қырҭтәыла имҩаԥысуа ари аҩныҵҟа политикатә еиҿагылароуп. Уи иалахәу иахьатәи рҭагылазаашьазы Урыстәыла ахара адҵара рҽазыршәоит. Қырҭтәыла анапхгареи аоппозициеи мап ацәыркра ахәҭоуп Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи рганахьала аоккупациа зызу ҳәа рхы иадырхәо атерминқәа, дара рыҩныҵҟа политикатә зҵаарақәа ихьыԥшым ҳҳәынҭқаррақәа аламырхәӡакәа ирыӡбалароуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба аилатәара иалахәыз иреилиркааит Женева имҩаԥгахараны иҟоу жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҟны Аԥсны ахаҭарнакцәа азҵаара шықәдыргыло Аԥсны жәлар рганахьала Қырҭтәыла адепутатцәа иҟарҵо аҳәамҭақәа ирызкны. Убри инамадан, рашәарамза 20 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵеит аофициалтә ҳәамҭа. Уи ахҳәаа азылуит аминистр ицхырааҩ Милана Аԥшьлааԥҳа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра азхьаԥшра анаҭеит Қырҭтәыла аиашахаҵара апарламентбжьара ассамблеиа иалагӡаны, мап атәыла ахаҭарнакцәа 25 тәыла злахәыз 26-тәи асессиа амҩаԥгара иалагӡаны ишалахәыз иара убас оппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа. Арҭ ахаҭарнакцәа злахәыз аилатәара иалагӡаны иҟалеит аимак-аиҿак. Убри аимак-аиҿак амҩаԥысра иалагӡаны иаадыруеит Қырҭтәыла апарламент адепутат, Европейская Грузия Лахула Бобохиӡе иқәгылараҿы иҟаиҵаз ахҳәаа. Уи иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакырадгьыл иахьаҵанакуа уаҩшьра шыҟаиҵаз. Иазгәаҭатәуп, анаҩс имҩаԥысран иҟоу жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рраунд аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа рлахәылацәа ари азҵаара ықәдыргыларан ишыҟоу. Насгьы хырҩа зымоукәа инхаӡом, ҳәарада, Қырҭтәыла апарламент адепутат, даҽазныкгьы иазгәаҭауа Европейская Грузия Лахула атрибуна аҟнытә иҟаиҵаз аофициалтә хаҿы ахҳәаа ус баша хьаԥшрада ишнымхо. Иара убас ҷыдала иалкаатәуп Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрра аофициалтә саит аҿы ишазгәаҭоу, ари адепутат Бобохиӡе иҟаиҵаз Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакырадгьыл иахьаҵанакуа азакәан еилагара, ауаҩшьра иазкны ашьаусӡбара дшақәыршәатәу. Иахьатәи аамҭазы мрагыларахьтәи ҳгәылацәа рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитика анырра рырымҭарц азы ҳтәылаҿы иҟаҵоуп даҽа шьаҿак. Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аамҭалатәи аԥкра алагалоуп. Абри атәы ҳаанацҳауеит Аԥсны ашәарҭадаратә усҳәарҭа апресс-маҵзура. Қырҭтәыла имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа инарымаданы Аԥсны жәлар ракзаара афорум иҟанаҵеит аҳәамҭа. Уаҟа иазгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахадара Егры аҳәааҿы иаԥшьнагаз арежим адгылара шазыруа. Атәыла аҩныҵҟа еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟазаргьы, адәныҟатәи аполитикатә зҵаара аус аҿы зегьы аӡәык еиԥш ҳаидгыланы еицаҳзеиԥшу гәаанагарак ааҳарԥшыроуп ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Егьырҭ ихадоу ажәабжьқәа рахь. 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа алагалоуп. Абас еиԥш иҟоу ақәҵара рыдыркылеит актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла апарламент асессиаҿы. Аԥсахрақәа зыхҟьаз атәы адепутатцәа иреилиркааит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Убасгьы Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аминистр. Руак аҿы Нанба дазааҭгылеит зыӡбахә ҳәоу абиуџьет аизырҳара раионцыԥхьаӡа ишеихшахо. 87,1 миллион мааҭ араионқәа рахь инаҳашьҭуеит. Избанзар, абри ацелевой показатель ҳәа изырҳәо, абри ауалафахәы, ҳраионқәа рҿы иаҳа икәадоуп. Убра иаҳа аԥара рҭахуп убарҭ апоказательқәа рҿынӡа инеирц. Егьырҭ нас иаанхо аԥара республикатә биуџьет аҿы, нас абарҭ иаҳҳәоз акатегориақәа абри иззымхо руалафахәы иацҵахоит. Уи, ҳәарада, иацы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, иааиуа амза, иуль амза инаркны иҳалшоит. Иара ашықәс ҳанҭалаз аахыс ауаа ироуран ирыхәҭаны иҟоу рыҭара убри аҩыза алшара ҳауеит. 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагалара иабзоуроуп Аԥсны Ахада ирезервтә фонди, атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рфонди уҳәа егьырҭ афондқәа рбиуџьетқәа реиҭакра. Зегьы иаарылукаартә адепутатцәа рҟынтәи ацәажәара зхылҿиааз Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аизырҳаразы иаԥшьгаз аиҭакрақәа ракәхеит. Уи зыхҟьази, ас еиԥш аиҭакрақәа зыдҳәалази иааидкылан атәыла ахада ирезервтә фонд аԥарақәа ныхшьас ирымои ҭылҵаауан Арда Џьапуаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Арезервтә фонд аизырҳара азакәантә ҵаҵӷәы амамкәа изыҟалом. Убри аҟнытә, ас еиԥш иҟоу ажәалагала афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба рашәарамза 25 рзы апарламент сессиаҿы адепутатцәа ианрылеиҳәоз ицәырҵуаз азҵаарақәа дырзыхиан. Объём резервного фонда президента, он строго регламентируется законом об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса. Он не может превышать 5% от общего объёма расходов республиканского бюджета. Данная норма в данной части полностью соблюдается. Ас еиԥш иҟоу арезервтә фонд аиҭакрақәеи иара абиуџьет аԥсахрақәа ралагалареи аусуратә процесс иахәҭакуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Я просто хочу как бы объяснить ситуацию, да? В рамках закона о бюджете и бюджетном устройстве есть такой момент, что корректировку можно вносить дважды в год. Это рабочие моменты, и они всегда имели место быть. То есть ничего нового не происходило на заседании сессии. Был поднят вопрос о резервном фонде президента. Хочу сказать следующее. Просто для информации, чтобы наши, как бы, люди знали. У нас два резервных фонда. Один из них — резервный фонд Кабинета министров в сумме 50 миллионов рублей. И второй фонд, гораздо, конечно, больше, это фонд президента Республики Абхазия в сумме 350 миллионов рублей. Данные средства формируются из финансовой помощи Российской Федерации. То есть я хочу, чтобы понимали, эти денежные средства целевые, и они поступают нам из Российской Федерации. Более того, хотелось бы отметить, что президент самолично не распределяет данные денежные средства. Могу сказать это с полной ответственностью. При администрации президента существует комиссия. Да, мы пишем письма, мы делаем обращения, направляем в администрацию президента на имя президента, но при администрации президента есть комиссия, которая занимается этими вопросами. То есть здесь не присутствует единоличное принятие решения нашего президента. Здесь присутствует, согласно, опять же, положения и разработанным положениям, где рассматривают все вопросы комиссии. 2018 шықәсазы Аԥсны Ахада ирезервтә фонд 350 миллион ыҟан, иагьныхын абарҭ ахырхарҭақәа рыла: ахәышәтәра, аматериалтә цхыраара, аҵарадырра, егьырҭ аныхрақәа, насгьы аҭыԥантәи абиуџьетқәа. Еилкаатәуп, 350 миллион ари ишьақәырӷәӷәо плануп. Уи иахыҳәҳәаны 2018 шықәсазы арезервтә фонд аусура нагӡан 406 миллион рҟынӡа. Егьырҭ аныхрақәа ҳәа зыӡбахә ҳәоу ахәҭа лассы-лассы ауаажәларраҿы агәынамӡарақәа рхылҿиаауеит, избанзар уахь иаҵанакуа ахарџьқәа ртәы инҭкааны хырхарҭак иузахыԥхьаӡалом. Егьырҭ аныхрақәа захьӡу аԥсабара аҭагылазаашьа иахҟьаны аԥхасҭа зауз, уи иаҳҳәар ҟалоит, хымԥада, ауаажәлар ракәзар ҟалоит, иара еиуеиԥшым асоциалтә хырхарҭа змоу аҩнқәа роума, амҩақәа, егьырҭ, нас, аҳәынҭқарра даара ҵак ду змоу обиектқәа рҽеирахь инашьҭоу аԥароуп. Убас 2018 шықәсазы егьырҭ аныхрақәа рахь ҳәа хьӡыс измоу ахәҭахьы иаҵанакит Гәдоуҭа араион аҿы арратә ҵәахырҭаҿ иҟалаз аԥжәара иахҟьаз аԥхасҭақәа раԥыхра. Уи иақәхарџьын 67 миллион. Ари зегьы иреиҳау харџьуп ари ахәҭаҿы. Насгьы аԥсабара иахҟьаз аԥхасҭақәа раԥыхреи Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 25 шықәса ахыҵра инадҳәаланы аусмҩаԥгатәқәа рзы иазоужьыз аԥарагьы уахь иналаҵаны. Иазгәаҳамҭар залшом егьырҭ аныхрақәа рахь ишаҵанакыз аԥсуа телехәаԥшра аканал зыда ихәарҭам адырраҭаратә сервер аахәарагьы. Ари афонд, азакәан ишаҳәо ала, аус адызуло акомиссиа есхаша еилатәоит, иалырхуеит ахада иахь ирышьҭыша арзаҳалқәа. Афонд аҟынтәи аԥара аныхразы аҭак зыԥхықәу афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба еиҳа инарҭбааны афонд аусура дазааҭгылеит. Раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны ирезервтә фонд ҳалацәажәозар, иаҳҳәароуп аус шадаҳуло, ҳзықәныҟәо азакәанқәеи аԥҟарақәеи. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳбиуџьет процесс атәы шьақәзырӷәӷәо азакәан, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ҳақәныҟәоит. Убра иарбоуп апрезидент азин шимоу иара ирезервтә фонд аус адулара. Убри нахыс иара апрезидент иқәҵарала ишьақәырӷәӷәоуп инарҭбааны ахырхарҭақәа. Ҳәарада, афонд цхыраагӡоуп аҳәынҭқар еиуеиԥшым азҵаарақәа ицәырҵуа, џьара иарбам аӡбаразы иҳахәоит, ҳазакәан ишаҳәо алагьы ҳхы иаҳархәоит. Ишԥаныхыз 2018 шықәсазы арезервтә фонд аҟынтәи аԥарақәа? Иарбан хырхарҭақәоу аныхрақәа ахьыҟарҵо ҳалацәажәозар, нас иалкаан 2018-тәи ашықәс ҳалацәажәозар, иаҳҳәар ҳалшоит, иара раԥхьа иргыланы заҟартәи 2018-тәи ашықәс азы ахада ифонд. 406 миллион мааҭк ныхын афонд аҟынтәи, убри рахьтәи 200 инареиҳаны ауаа, агәабзиара азҵаарақәа ирыдҳәалаз ацхыраара зауз, 22 миллион инареиҳаны ироуит. Ацхыраара ҳәа аԥара рзоужьын 600 инареиҳаны ауаа, иара абри иартәоит 25 миллион аҟара. Аԥсны нҭыҵ аҵара зҵо ахәыҷқәа, нас, 30-ҩык рыхә шәан арезервтә фонд аҟынтәи. Адефицит змоу абиуџьет злаҳамоу ала, Аԥсны Ахада ирезервтә фонд ари хымԥадатәиу, ицхыраагӡа дуны иҟоу акоуп атәылауаа рзы. Арда Џьапуаԥҳа, Алықьса Бастурков, ҷыдала алкаақәа рзы. Амчыбжь хыркәшауа аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы излацәажәоз азҵаара хадақәа иреиуан 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект аус адулара. Иазгәаҭатәуп, иалацәажәаны ишышьақәдырӷәӷәаз араион ахадарақәа ирымоу арезервтә фонд аихшашьазы аԥҟара. Уи инақәыршәаны афонд иахыԥхьаӡалахоит араион абиуџьет ахарџь аҟынтәи 3%-к. Убас раион цыԥхьаӡа зыӡбахә ҳәоу афонд иахыԥхьаӡалахо аҟәрышьгьы еиуеиԥшхом. Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара инақәыршәаны, рашәарамза 26 инаркны алхратә комиссиа хадаҿы иалагеит аполитикатә партиақәа рҟынтәи атәыла ахадарахьы акандидатцәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи ашәҟәы рҭагалара. Асиа хацдыркит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа иаԥшьгаратә гәыԥи Леонид Ӡаԥшьба икандидатура ықәзыргыло аполитикатә партиеи. Анаҩс асиа хадырҭәааит Асҭамыр Какалиеи, Асҭамыр Ҭарбеи, Асҭамыр Оҭырбеи. Аԥшьгаратә гәыԥқәа акандидатцәа ашәҟәы ианҭаргалалак ашьҭахь, 2000-ҩык инарыцны алхыҩцәа уи ишақәшаҳаҭу зырҵабыргуа ашәҟәқәа еизыргароуп. Алхратә комиссиаҿы урҭ ангәарҭалак ауп аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатк иаҳасаб ала ашаҳаҭга анирҭо. Аамҭа рымоуп дара, иаагатәу абра, подписной листқәа акәзар, подписной листқәа ааргароуп, автобиографиақәа аҭахызар иааргароуп, декларация о доходах ҳәа ҳаҟоуп, об имуществе ҳәа ҳаҟоуп, убри рҩыроуп. Политикатә партиа разницас иамоу акы заҵәык ауп, дара иааиуеит, дара политик шпартиа рҳәоит, абра ргәы ишҭоу аҟара адырра ҳарҭоит, абри аҩыза аполитиктә партиа ргәы иҭоуп, дара ркандидат ақәыргылара ҳәа, убри наҩсан дара рыҩныҵа имҩаԥыргоит асъезд, асъезд анымҩаԥыргогьы адырра ҳарҭоит, убри асъезд аҟны иқәдыргыло акандидатурақәа дырирбап, дырирдырп, уа иқәдыргылаз акандидат, нас ишәҟәы ирзаҳалгьы, иара дшақәшаҳаҭу ақәгыларагьы, убри изы арзаҳалгьы иҩны иаҳзааргоит абрахь. Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟны имҩаԥысит Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсны иаларгалеижьҭеи 25 шықәса аҵра иадҳәалан астолгьежь. Ирҭахума аурысцәа аибашьра? Абри ауп хьӡыс иамаз аусмҩаԥгатә. Уи иалахәын 50-ҩык инарзынаԥшуа еиуеиԥшым Урыстәылатәи академиақәеи аполитикцәеи, асоциалтә ҭҵаарақәа ирызку аинститутқәеи рхаҭарнакцәа, аҭоурыхдырҩцәа, аполитологцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит абжьаҟазара атема ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Аԥсны Ахада гәыкала ҭабуп ҳәа реиҳәеит ҳтәылаҿы абжьаҟазаратә ус назыгӡоз, аҭынчреи аҭышәныртәалареи ирыцхраауаз арра маҵзуцәа. Мы хорошо помним те усилия, которые прилагались для того, чтобы миротворчество состоялось. Как к этому процессу относились в самой Грузии, как относились западные государства к этому процессу. Мы хорошо помним, какие были попытки включить в этот процесс представителей множества других государств для того, чтобы здесь решать совершенно другие задачи. Представители России, и в первую очередь глава нашего государства тогда Владислав Ардзинба, сумели отстоять эти позиции. И хотя и назывался он контингентом миротворческих сил стран СНГ в большинстве своем, но на самом деле контингент этот состоял из представителей вооруженных сил Российской Федерации. Константин Шьаҟрыл изку актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа ҳәа хьӡыс измоу аҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥысит аҳҭнықалақь аҿы амчыбжь аҩныҵҟа. Аконференциа аусура иалахәын Москва, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, Аҩадатәи Уаԥстәыла, Чечентәыла, Даӷьсҭан уҳәа рҟынтә абызшәаҭҵааҩцәеи аҭоурыхдырҩцәеи. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон Константин Шьаҟрыл аԥсуа филологиаҿы иааидкылан аҭҵаарадырраҿы илагала ду. Афилологиа ҭҵаарадыррақәа рдоктор, ауаажәларратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл илшара рацәоуп аԥсуа бызшәа ганрацәала иҭҵаараҿы, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа хьыршәыгәқәа реизгараҿы, аԥсуа школқәа рҵага шәҟәыла реиқәыршәараҿы, иара убас иара ишьашәалаз абаза бызшәадырҩ Табулови иареи абаза жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа еизганы рҭыжьра еиқәыршәаны арҵага шәҟәы «Абаза бызшәа аграмматика» захьӡу аиқәыршәара. Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл теориала иазыҟаҵаз, зымҽхак ҭбааз зҵарауаҩ наган. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рашәара 27 инаркны ихацыркуп аҵараиурҭа аҭаларазы 28 занааҭ рыла абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара. Уи мҩаԥысуеит есыҽны ашьыжь асааҭ 10 инаркны 4-нӡа. Адкылара хыркәшахоит ԥхынгәы 5 рзы. Аҳәынҭқарра аганахьала 312 ҭыԥ азоужьуп. Убри инамаданы иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ааԥыназы имҩаԥган олимпиада. Убри олимпиада иалҵшәаны ҳара 69 ҭыԥ хәыда-ԥсада аҵара рҵаратәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уажәшьҭа ихыԥхьаӡароуп. Хәыда-ԥсада анаҩсангьы, ишаԥу еиԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы изылшо ирымоуп азин ахәԥсала аҵара рҵарц азыҳәа. Убри аан иазгәаҭатәуп, ауниверситет анапхгара аҭагылазаашьа шыҟоу азгәаҭаны, ахәԥса афакультет цыԥхьаӡа уиаҟара ишацымлаз, иацлазаргьы 1000, 2000 иаҳаӡам. Иҟоуп факультетқәак, занааҭқәак рҿы зынӡаск ахышьҭарымхыз. Ахәԥсарала иаҳҳәозар, 458 ҭыԥ азгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра астандартқәеи ахылаԥшреи атехникатә уснагӡатәқәеи акомитет Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь иазхьаԥшит абарҭ дара ирҭаху аспециалистцәа ҳара изыҟаҳҵара азыҳәа. Гәаанагара сымоуп, егьырҭ аусбарҭақәагьы Аԥсны иҟоу дара аспециалист бзиацәа роура азыҳәа, убри аханатә инҭало инаркны, иналгалак акәым, инҭало инаркны ахылаԥшра роуратәы убри азы аҭагылазаашьа ҟаларц азыҳәа. Аҳәынҭқарра амазара анапхгараҭареи ахатәреи шымҩаԥысуа есымшагьы рылаԥш ахуп атәыла ахадара. Убри аан зграждантә позициа еснагь иаазырԥшуа атәылауаагьы Аԥсны амазара аҭыԥ ишықәырҵо раҩрыжьуам. Лассы-лассы ацәажәарақәа ахылҿиаауеит ари ахырхарҭа. Абас игәцаракны хылаԥшра змоу аилак есыҽнытәи аусура ҭаҳҵаарц ҳаӡбеит ари амчыбжь азы. Атема иацылҵоит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Аԥсны Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз рхыԥхьаӡара маҷмызт аидгылатә ҵакы змаз аԥсшьарҭа ҩнқәеи еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи иртәыз анаплакқәеи егьырҭ ахыбрақәеи. Ишдыру еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан дара ааха ӷәӷәа рыҭан. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы арҭ аобиектқәа реиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра иамамызт алшара. Убри азы ауп ахыбрақәеи анаплакқәеи қьырала ауаа рыҭара изалагаз. Ари аус аиҿкаара анапы иануп аҳәынҭқарратә мал ахатәтәразы ахеилак. Аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәреи ахылаԥшреи русбарҭа аус хадақәа ируакуп аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәраан ииашан аҭыԥ ақәҵара. Ари аусбарҭаҟны аус зуа рнапы иануп апроектқәа рышьақәыргылара, реиқәыршәара. Азакәан инақәыршәаны аҳәынҭқарратә мал аҭиреи қьырала аҭареи рзы ашәҟәқәа разырхиара. Отдел приватизации также рассматривает приём и рассмотрение заявок претендентов на участие в торгах, направляет запросы в различные службы, учреждения, организации по предоставлению информации, необходимой для решения вопросов, входящих также в компетенцию отдела. И вот самое основное, наверное, это уже выдаёт свидетельства о собственности на приватизированные объекты. Значение приватизации, оно гораздо шире простого перевода с государственной собственности в частные руки. Ну, с её помощью решаются такие вопросы, как повышение эффективности работы или использования объекта, снижение зависимости от бюджета страны, также увеличение поступлений в бюджет в виде налогов или иных отчислений, ликвидация долговых обязательств за счёт покупателей. Иазԥхьагәаҭоу аплан иалаҵахоит ахатәтәра иаҵанакуа обиектқәа. Иаҳҳәап, адәқьан, мамзаргьы асклад зтәу ауаҩы иҭеигалоит аҳәынҭқарратә ма амуниципалтә хатәтәразы ареестр. Анаҩс иара аҳәара ҟаиҵоит аҳәынҭқарратә мал ахатәтәразы ахеилак ахь иахәаԥшны ссиа иану обиектқәа ирхыԥхьаӡалазарц. Мы смотрим на соответствие с законом о приватизации новым, подлежат они, распространяется ли действие закона на эти объекты или нет. В случае, если распространяется, наши сотрудники готовят определённый пакет документов, направляют на согласование. Министерство финансов рассматривает эти документы, Министерство юстиции, Министерство экономики. После этого мы направляем этот пакет в Кабинет министров на рассмотрение. Кабмин, рассматривая документы, выносит на заседание правительства. На заседании правительства голосуют все члены правительства, принимают. Далее правительство направляет этот пакет документов в Народное собрание для утверждения. Еизго адокументқәа рҟны иарбоуп ахатәраан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Обиект аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәызар, иазԥҵәахоит аамҭа. Уаанӡатәи азакәан иалнаршозҭгьы, ишиашоу аҭира, 2017 шықәсазы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә мазара аҭира алыршахоит конкурс ҳасабла мацара. Аха иҟоуп иазԥхьагәаҭам аҭагылазаашьақәагьы. Есть арендованный объект, к примеру. Человек взял в аренду полуразрушенный объект. Он смотрит за объектом, он восстанавливает, он вкладывает какие-то суммы в его восстановление. Подошёл момент приватизации. Ну, так как у нас конкурс, никаких льготных условий арендатор не имеет. Приходит человек с полным кошельком, скажем так, денег, выставляет лучшие условия, и наш арендатор остаётся в проигрыше. Он выигрывает конкурс. Но согласно договору аренды, вот эти вложения, которые сделал арендатор с нашего согласия, с нашего утверждения, и согласно статье договора, при расторжении арендных отношений мы должны компенсировать. Вот происходит следующая история. Купил какое-то третье лицо, арендатору государство должно будет выплатить. Азакәан ҿыц инақәыршәаны аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәреи ахылаԥшреи русбарҭа иамоуп азин аиндаҭлара аԥҟарақәа рынагӡашьа агәаҭара. Урҭ ианаамҭоу, мамзаргьы ишахәҭоу инагӡамзар, аусбарҭа ирынаҭаӡом ахатәтәразы аршаҳаҭга. Есть положительные вот результаты. Вот гостиница «Абхазия», например, фирма «Антарес» в Гаграх, они приватизировали в прошлом году. Инвестиционные обязательства у них были, согласно конкурсным условиям, 110 миллионов. Но на сегодняшний момент они уже освоили 149 миллионов рублей на ремонт и восстановление. Большими темпами идёт ремонт, объект в центре Гагры восстанавливается. Они даже в виде налогов и таможенных сборов, когда стройматериал завозят, уже оплатили около 9 миллионов рублей в этом году. Аҳәынҭқарратә мазара ахатәтәреи ахылаԥшреи реилак аҟны рнапы иану аус иаҭаху ақьаадқәа ишахәҭоу реизгароуп. Убри аан аҳәынҭқарратә мал аҭиразы аҵыхәтәантәи аӡбамҭа знапы иану Аԥсны жәлар реизара ауп. Асмаҭ Гәниа, Артур Каландиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Атема иацҵауа аҳәынҭқарратә мал анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы еиуеиԥшым аганқәа еиҳа хықәкыла дырзааҭгылеит аилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиа ҳаиҿцәажәараҿы. Абри атәра аурысшәала априватизациа ахьӡуп. Априватизациа мацара акәӡам ари аҳәынҭқарратә хеилак аҿы иҟоу. Раԥхьаӡа иргылан абри ириашаны ажәлар рмал аныҟәгара, ириашаны ашьақәырӷәӷәара, ириашаны атәра азҵаара. Абрантәи ҳара иахьа еидаҳкылоит иахәҭоу адокументқәа, нас апарламент ахь инаҳашьҭуеит, апарламент азин анҳарҭалак, ҳара аконкурс мацаран уи аӡәы иҭахуп, егьи иҭахуп ҳәа акәӡам. Иаҳа ииашаны иқәзыргыло, еиҳа еиҳаны изшәо, убри иааҳархәоит, аха ианиааҳархәо, убысҟан иаҵаҳаҩуеит аиқәшаҳаҭра, иара абри аобиект шаҟа аамҭа рыла ишьақәиргыло, шаҟа аамҭа рыла иоуижьуа, насгьы шаҟаҩык аус уратә ҭыԥқәа рзыҟаиҵо. Уи абарҭ ахызҵаарак раԥхьаӡа иргыланы шьагәыҭс иҳамоуп. Избанда, аҳәынҭқарратә мазара ануҭилак, уи аус ауроуп. Уи аҳәынҭқарра иалымшаӡеит абри уаҩҵас ишьақәырӷәӷәаны аус аҳаруртә еиԥш. Иҟоуп аҩыза аҿырԥштәқәа, ҳара аҳәынҭқарратә мазара шьақәыргылаӡан, иманшәаланы, зегь рыла аус ауа иҟаҳҵеит, иаҳҳәап, аԥсшьарҭа аҩны Ԥсоу. Иахьа 25 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи, уи уаанӡа аренда ирыман, нас априватизациа атәрахьы иқәдыргылеит, аха имҭиӡакәа ииашан иаанҳажьит аҳәынҭқарра республикатә унитартә хеилак ҳәа ахьӡ ҵаны, ҩышықәса раԥхьа иҟаҳҵеит. Раԥхьаӡа акәны абри аилазаараҿы иадырбеит априбыль захьӡу урысшәала. Раԥхьаӡа акәны. Уи хә-миллионк инареиҳаны иадырбеит, аха уи аҩыза аҟаӡамызт. Са исҳәарц исҭаху убри ауп, аҳәынҭқар имазарагь ус зынӡаск ииашам аус арура зегь ҳҭироуп ҳәа азҵаара ақәҳаргылаӡом ҳара. Иаҳҭиуа убри ауп, аҳәынҭқарра иалымшаз, абиуџьет иалымшаз, уи ашьақәыргылара, аусутә ҭыԥқәа раартра, абри ианалымшалак, нас иаҳҭиуеит. Уи акы, ҩба, азакәан, априватизациа азакәан, 17 шықәса раахыс аус зуа, уи даараӡа иманшәаланы абри атәра азҵаара шьақәнаргылеит. Иахьа ҳара аҳәынҭқарра ахада иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу азҵаарақәа иқәиргылаз, иарбан ганзаалакгьы абри ҳақәныҟәоит. Иҟаҵоу рацәоуп, ҳара есымша ҳнеины абри ҟаҳҵеит, ани ҟаҳҵеит, ани ҟаҳҵеит ҳәа макьана ажәлар раҳамҩац. Иахьа иаҳҳәарц заҳҭаху убри ауп, априватизациа жәа бааԥсны ҳҳәынҭқарраҿ ирбо иалагеит. Избанда, ари иамоуп иара аҵаҵӷәқәа. Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аџьармыкьатә економика шьақәҳаргылоит ҳәа еибаҳамҳәеи, ҳара асоциализмтә економика ҳалгеит ҳәа еибаҳамҳәеи, уи аџьармыкьатә економика иара азакәанқәа амоуп. Иара азакәанқәа изамоу убри ауп, абри атәра раԥхьаӡа игылоуп. Атәра уаҩҵас ишьақәумыргылакәа, уаҩҵас ишахәҭоу уазымныҟәар, аекономика, аџьармыкьатә економика узыргылаӡом. Лассы-лассы иаагозар, еиуеиԥшым обиектқәа, аҳәынҭқарратә обиектқәа, иара абри аҭиразы ианықәыргылахома, еиуеиԥшым абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа раан ажәлар ақәҿырҭуеит. Ажәлар ргәаанагарала, аҳәынҭқарратә обиект акәзар, уи аҳәынҭқарра иатәызароуп, аҭира ҟалаӡом ҳәа убас еиуеиԥшым ацәажәарақәа хылҿиаауеит. Абри, шәа шәгәанала, аинформациа амамзаара аума изыхҟьо? Насгьы мзызс иамоузеи абас еиԥш иҟоу ацәажәара? Сара хышықәса инарзынаԥшуа абри ахеилакаҿы аус зуеит. Хышықәса рыҩныҵҟала макьана атәрахьы иқәҳаргылахьоу аобиектқәа рызегьы иаазхәаз ҳтәылауаа роуп. Уи анцәа иџьшьаны сара даараӡа уи сеигәырӷьоит ганкахьала. Избанда атәра, ԥшәымас ииоура, ҳара ҳаԥсуаа жәлар ракәзароуп аԥхьаӡа иргылан. Ҳтәылауаа раԥхьаӡа. Сара уажәы, милаҭлагьы уахәаԥшуазар, 90 процент инархыҳәҳәо, абри ахышықәса рыҩнуҵҟа иаҳҭихьоу рызегьы аԥсуаа роуп иаазхәаз, анцәа иџьшьаны, анцәа даҳхылаԥшны. Уи акы, ҩба, иарбан обиектзаалакгьы ҳара иаҳҭиз абри аамҭа азыҳәан, избанда, аинвестициатә еиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит дареи ҳареи. Уи изыманшәалоу убри ауп, иаргьы ихы дахәаԥшуеит, хышықәса рыҩнуҵҟа аус анимыру, ҳара дааҳаԥхьоит, сааукәыхшоуп, ари иааухәеит, аха иаҳзышьақәмыргылаӡеит, убри ауп изаҳҭиз. Уареи ҳареи аиқәшаҳаҭра иҳамоу, уара ула ауми уи шыҟаҳҵаз, уара иумҩи абри сақәшаҳаҭуп, абас ҟасҵоит ҳәа иузыҟамҵар ԥсыхәа умаӡам. Иузыҟамҵар, аҳәынҭқарра иалоуҵаз узҳаргьежьуеит, ҿыцны иқәыргылан, иҟазҵо иааҳархәо. Ирацәоума ус? Ирацәаӡам, ирацәоу убри ауп, абри 2015 шықәса раанӡа иҭиу рацәоуп. Ахәаахәҭратә обиектқәа уаҳа наҭахымкәа ибзианы аус руеит. Абарҭ обиектқәа, нас, уажәы Аҟәа зегьы иаҳдыруоуп, асасааирҭа Аԥсны, Абхазиа ҳәа захьӡу, нас иҵегь иҟоуп ара Аҟәа, ирацәоуп абра, аспорт база уҳәару, Цандрыԥшь, абра апионер лагер ҭиин 2010 шықәса, нас Гребешок ҳәа ауп Гагра, санаторий, абарҭқәа ирацәоуп, абра 18 рҟынӡа обиект иҭиу, идуқәа. Урҭ зегьы 2015 шықәса раԥхьа иҭиқәаз ракәу, мамзар? 2015 шықәса раан аҵыхәтәанӡа иҭиз, сара абыржәы аус здаҳаула, Дон Табак ҳәа ауп, Цандрыԥшь, ҳармыхәеит. 23 миллион ҳәа аҳәынҭқарра иаархәеит. Усҟан аконкурс аҟаӡамызт, ишиашаз иҭиз обиект. Уи Дон Табак ҳәа иҟоуп, Ростов, абарҭ иаархәеит. Уаанӡагь дара аренда рыман. Ну, иааин дара рқьаад рҩит, ҳара ҩышықәса рыҩныҵҟа абри аобиект иақәҳарӡуеит 200 миллион инарзынаԥшуа акапиталтә ргыларақәа. Иахьа уажәраанӡа ԥшьышықәса, хәышықәса ҳрықәуп, мааҭк ахҭнырымҵыц. Ишԥарзаҳауа? Ишԥарзаҳауа, дара иааины ақьаад аҵарҩит, 17 шықәса раан, иҷыгәӡа абра ижәбоит иҿыцны иргылоу обиект. Азакәан иарбан алшарақәа ишәнаҭо абри аус аҿы? Азакәан иаҳнаҭақәо алшарақәа рацәоуп, хымԥада ирацәоуп. Аха ҳара ишаҳҳәо, абри азакәан ақәныҟәара хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп џьара-џьара. Изаҳцәыуадаҩу акы убри ауп, ҳаиқәгәыӷуеит, ҳаицәыԥхашьоит, абла-абла еицәыԥхашьоит рҳәоит аԥсуаа ҳҿы. Аха сара инвестор ҳасабла иааины иахьа Аԥсны иҟаимҵар ада, ианааихәо иҟаиҵароуп. Избанда уа аус руроуп ҳтәылауаа, избанда уа абиуџьет ахьгьы ашәахтәқәа зегь ршәароуп. Абиуџьет азлахаҳарҭәаауеи, иазлацлои ҿыц аҭыԥқәа ҟаҳамҵар, ҿыц аусурҭақәа ааҳмыртыр? Ну, зегьы иаҳҭахуп абиуџьет аҟны иахьа ҩынтә, хынтә, хәынтә еиҳаҳарц. Аха ишеихагылоу абри абиуџьет азҵаарақәа шеицраҳәо иахьабалак ижәдыруоуп. Абиуџьет ахь иҭанамгалар, ауалафахәгьы иузацҵом, апенсиагьы узацҵом, агьигьы узацҵом. Абри азҵаарақәа рацәаны, ҳәарада, еидҳәалоуп зегьы. Азегьы еидҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, усоуп ишыҟоу. Урыстәылантәи аԥара ҳазԥшуп ҳазегьы. Ииашаӡам, аԥара ҳара ҳаԥсны иҟоуп. Ҳаԥсны иахьа иамоу алшара дууп. Абри алшара зегьы ииашан ишьақәҳаргылар, уаҳа наҭахымкәа иманшәалан аусқәа еиҿҳарцаауеит. Аха маҷк-маҷк абри иҳагқәа ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы гәаҭан, ҳҳәынҭқарра ахада даараӡа иӷәӷәаӡаны, есымза ҳара иаԥхьа иқәаҳҵоит, абри аҩыза азҵаарақәа ҟаҵоуп, абас азҵаарақәа ықәҳаргылеит. Ҳара иҿыцӡаны аметодологиақәа абри аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы, аҳәынҭқарра мал ашьақәыргылашьа ииашаны ари арендоума, уи нас еиҭах исҳәар сҭахуп, абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит. Ҳазрылацәажәо уи азакәанқәа иҟоу рҿы ариашарақәа ахьаҭаху рацәоуп. Иахьа азин ҳамаӡам аҭира аҵараиурҭақәа ахьыҟаз, азин ҳамаӡам аҭира ахәшәтәырҭақәа ахьыҟаз, уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҳәынҭқар имазароуп, аҳәынҭқар. Нас акультуратә Акультура, абри ҭынха. Акультура ҭынхақәа рҿы хәыҷык сақәшаҳаҭӡам. Избанда, ҳара 1500 инарзынаԥшуа акультуратә ҭынхақәа рсиа ҳамоуп. Аҳәынҭқарра иазныҟәгаӡом уиаҟара, уи зегьы аҭыԥ иаҳзықәҵаӡом. Убра маҷк иаҭахуп ариашарақәа, ҳара ҳрацәажәахьеит, апарламент ҳаилыркааит, избанда уи ҭины иара изакәу, ишыҟоу иаанижьтәуп. Аха иахьа убра иадҳамҵар, уаҵәазы зынӡа иаҳцәыӡрауеит. Аха убри аҩыза ақьаад аиқәшаҳаҭра аҵаиҩыроуп убри аазхәо. Иара ишахәҭоу иааныжьны ишыҟаз еиӷьимтәуазар, иқәганы ҽак иргылар ҳауӡом. Аха убас шакәугьы, хыхь иазгәашәҭеит хәыҷык азакәан ақәныҟәара шаҳцәыуадаҩу. Нас, иаагозар, иара аҭоурых-культуратә ҭынха иатәу, иара обиектк аӡбахә ҳҳәозар, ашәҟәаҿы иануп ахымҩаԥгашьа шаҭаху, иҟаҵатәу, ишыбжьыхтәу уҳәа убас иҵегьы ахаҿсахьа еиҭамккәа, иара ахылаԥшра азуны анаҩс еиҭарҿыцтәуп ҳәа, аха азакәан ашәҟәы ишаҳәо акәымкәа, даҽакала ахымҩаԥгашьа ҟалар, убас еиԥш иҟоу Аҿырԥштәқәа ыҟоуп. Аҿырԥштәқәа хымԥада иҟоуп, насгьы шәрызхәыцхьоума азнеишьақәа? Исҳәоит, уажәы ҳҳәап Афон. Афон ақалақь уи ҭоурыхла Аԥсны иацназго аҭыԥқәа маҷуп. Афон уахьынаҵыслак, иахьабалак, ҭоурыхуп. Уи зегьы убраҟара акьыс амаӡамкәа иаанҳажьроуп. Уи акьыс амаӡамкәа иаанҳажьроуп, иахьабалак Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Ҳара Аԥсны аҩныҵҟа иҳамоу амал абри аҭоурыхла иаҳзаанхазоуп. Убри уаҩҵас ҳахылаԥшны, уаҩҵас ишахәҭоу пату ақәҵаны имҩаԥаҳамгар наҟ, нас уаҵә иааиуа аҿар, ахәыҷыҷақәа ирзаанҳажьуа ҟалаӡом. Урҭ ирзаанҳажьроуп абри ҳара ҳаиҳабацәа ишҳазынрыжьыз. Ҳаиҳабацәа ишҳазынрыжьыз иацҳамҵозар, иахаҳамҳауазар, ҳиашахаӡом. Иарбанызаалакгьы Вафон зысҳәо убра иҟоуп, асасааирҭа Аԥсны. Уи корпуск ауп иахьа аус зуа. Акоуп, егьырҭ, акәша-мыкәша апарк аҿы игылақәоу, абарҭ зегьы хаз-хазы ҭоурыхтә еихагылақәоуп рызегьы. Абарҭ зегь шыҟоу иаанҳажьроуп, кьыс амаӡамкәа. Гагра иҟоуп убыс граф Ольденбургски ҳәа изтәыз иҩны. Иахьа уа абжа, ну, иаахәоуп, иара априватизациа ҟарҵахьеит, 2005-к, 6 шықәса раан акәу иархәахьеит, аха иахьа ҳрыԥхьан, шәызҿуи, дад, шәара ари шәаԥшәымоуп, аха ихаххала ари аҭоурыхла Анцәа иҳаиҭаз ашәышықәса инархыҳәҳәо иахыҵуеит, ари пату ақәҵаны иҟашәымҵар, иаҳцәыӡуеит иара зынӡас. Убри ҳцәымӡырц азыҳәан, аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит, аамҭа раҳҭеит, уаҩҵас ишьақәдмыргылар, иаарымхны, аконкурс ныҟаҵаны даҽаӡәы иаҳҭоит. Урҭқәа зегьы аҳәынҭқарра абарҭ азҵаарақәа рҿ иқәырӷәӷәан ианыҟаҳамҵа, ҳиашахаӡом. Избанда, ани аасхәеит, ари са истәуп ҳәа ишьамхы еиқәыршәны дахәаԥшуа уи ауӡом. Процентла иаагозар, иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы абас ахатәра зу обиектқәа рҟынтәи шаҟа процент еиҭашьақәыргылоу аусура иаларганы иҟоу, насгьы инханы иҟоу? Акагь ҟамҵаӡакәа. Ахәаахәҭра аганахь иҟақәоу зегьы 90% инареиҳаны аус ауеит. Иҭиу, ихатәроу. Акурорттә сфераҿы иаҳа ҳхьыцҳауп, избанда иҭиу рацәоуп, аус зуа маҷуп. Бзиа ицәаҳҵо, иаша ҳҳәароуп. Уажәы Гагра араион аҿы ҩба-хԥа обиект иҭиу, аҳәынҭқарра иаҭихьоу, 10 шықәса инарзынаԥшуа аус зымуа обиектқәа. Гәдоуҭа убыс иҟоуп, Гәылрыԥшь араион убыс иҟоуп, Аҟәатәи сҳәахьеит, абра нас иаҳа идуу, иахьа акрыфарҭақәа иҭиу аҟынтәи 50% роуп аус зуа. Ҳара иҟаҳҵаз анализ ала, избанда, иахьабалак ирҭахуп аԥацхақәа аҟаҵара. Аԥацха ари иахьургылалакгьы ауӡом. Насгьы уажәы еиԥынкылан иахьабалак аԥацхақәа ҳаргылар, уигь ҳиашахамхозар акәхап. Уигь уа иахәаԥштәуп, иахьыргылатәу, ишыргылатәу, насгьы ауаҩы дахьнеиуа, дахьааиуа, иақәнаго аҭыԥқәа рҿы. Зынӡаск ихатәрахьоу гәоуҭозар, ҳара 70% инархыҳәҳәо ус ауеит. Ус ҳара ҳанализ ала. Убри иаанхаз 30%-гьы иаарласны иҳашьҭуеит, избанда, рызегьы аус рыдулара ҳаҿуп. Рызегьы ҳаарыԥхьоит, ҳаарацәажәоит. Абра иарбанызаалакгьы Аҟәа ақалақь аҿы иҟоума, Гагроума, Гәдоуҭоума, Очамчыра, Тҟәарчалоума, иахьакәызаалакгьы ҳара раԥхьаӡа иқәҳаргыло аус ауроуп. Ианааихәа аус иуроуп, мамзар даҽакала ҳаиҿцәажәо ҳалагоит. Аҟәа ақалақь атәы ҳҳәозар, ақалақь, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу обиектқәа иахьазы уажәшьҭан ахатәра зу руак есыҽны иара Аҟәа ақалақь ауааԥсыра зегь реиԥш акаҳуажәра ҳәа амшын аԥшаҳәахьы ҳанымҩахыҵуа, ҳалаԥш иҵашәо уи акы иара асасааирҭа, Абхазиа ҳәа изышьҭоу, аҩбатәи акаҳуажәырҭа Амра. Ақьафурҭа Амра. Ааи. Ақьафурҭа Амра. Ақьафурҭа Амра. Ԥеиԥшс ирымои абарҭ аҩ-обиектк? Хымԥада, уи мацара акәӡам, Амра, Амза, хыхь афуникулиор аҿы ақьафурҭа бзиақәа ҳәа иԥхьаӡан Аԥсны брендс иҳаман, иахьагьы ҳалаԥш иҵашәоит. Аҩбагьы, уигьы Абхаз универсал торг ҳәа ауп, аҳәынҭқарратә еилазаара, убри иаҵанакуеит. Ҳара азҵаара ақәҳаргылеит ҵыԥх, абарҭ аҩ-қьафурҭак наҟ-наҟ аҳәынҭқарра иазышьақәыргылаӡом. Ну, зегь иаҳдыруоуп, ани ани итәуп, ани ани итәуп, аӡәгьы итәӡам, ари ҳәынҭқарратә обиектуп иахьа уажәраанӡа, иаахәаӡам, аҳәынҭқарраҿы иҟоуп, аҳәынҭқарратә баланс аҿы иҟоуп. Хымԥада, иқәҳаргылароуп иара аҭира. Избанда, иҟаӡам аҳәынҭқарра. Амрагьы амзагьы аахәаӡам. Иаахәаӡам, аҳәынҭқарратә баланс аҿы иқәгылоуп Универсал Торг. Аха сара иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҭитәуп. Абас иҟан хҭысла ибеиаз амчыбжь ахҭысқәа, урҭ шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа», иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.